The word of the day is. Kal. Kal. Kal ki é di bo? Kal ki é di bo? Kal ki bu gosta? Kal ki bu gosta? For more information on how you can learn Caboverdiano, visit us on Facebook at Learn Caboverdiano or email us at learncaboverdiano at gmail.com.